Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu guiqlanq dawqkawq-aq, Kalizaq deuq oermr bar gar taf-eu garkawv mae. Jarlif lafkhoer Maqli hawr-eu Yorsaev aqnyaf-eu garkawv bofanr taq-euq garkawv-anr tafler-awr dzawgeuf ma. Aerkhawf, nymq-mr garkawv heudeuq maqjaw minav-aer, dawq ja tiqkhaeq jacawq ma. Mirnan bidov lar-euq garkawv khoerdeuq aqjeq-eu garkawv-aq, noeqtaq ma lor. Jan-eu lafkhoer baoq anr-eu garkawv mae. Jan lof-aer pyeuflar-euq aqjeq jeq-aq, aqsur surghaq-eu garkawv-aq, tiq ghaq-aq, Aqbyaqhaq mae. Aqbyaqhaq jan-eu mirnae, jan-eu paw-euq aqda yawdzanr ghaq pyeuflar-euq mae. Miqyaer Aqbyaqhaq-anr ghoe-awr nae, tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf-anr guiqlanq yawdzanr bif-eu mae. Guiqlanq yawdzanr laer aer-eu-aq, Sanqpaq Yeqsur mae. Sanqpaq Yeqsur-anr khar ghoe kharjan-eu tsawrhaq dawqtawvluf kakhof-eu jeq ya-eu mae. Mqmaq maqbyav yazir daef-eu jeq ya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, jan-eu jeq baoq anr mae laer siqnya-awr, nargawr taqler ni jan-eu tsawrhaq deuq aqsur surghaq-a. Nyiq ghaq tiq ghaq, 12 khof byanni siqdov dov-aer narkeuv laf-euq aqma tiq ghaq mae. Aqma heughaq arnavni jan-eu nga laer aer nar, Yeqsur-anr arcuiv taef-aer ya toeqciv keuv-euq khawf, ngaq-euq nargawr taqler ma. Yeqsur-aq, Miqyaer pyeuf-awr baoq anr-eu mirnae, ngar taqler ma laer jan-eu mae. Aqyawf jan-eu lof-aer, Yeqsur aqgar jawr nga laer povhaw-ir ngae, tsawrhaq armaf mafma naeq-aer cangar mawr-awr, Yeqsur-euq narkhan paw caw tae ghae-awr, paerkhanq paerdanq-anr toeqciv ir-euq mae. Yeqsur maqbi siqnya ni toeqciv ma laer noeq-eu mae. Aerkhawf, Yeqsur aqyawf-euq lafkhoer anr-eu baoq dov-ir-euq mirnae siqnya mae. Tsawrhaq armaf mafma tanqjeq tanqciv luf-eu hawr-eu nargawr taqler ni toeqciv le-euq maqdur-a. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-euq lafkhoer-eu baoq dov-ir-euq mirnae siqnya mae. Aqdir aernar, Yeqsur-aq, aqma khoerghaq aqyawf-anr maqtoeqciv le minav-aer nae, aqyawf-anr toeqciv le-eu siqnya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, jan-eu jeq baoq anr mae laer siqnya-eu smr ghaq tiq ghaq aqsur ghaq-a. Noeqtaq ma lor. Guirmaf-eu aqyuif tiq ghaq mae. Aqyawf-euq zaqkhav tiq ghaq nar-eu nargawr yawkhav-aer dmq-eu mae. Guirmaf-eu aqyuif teughaq aqcawq-anr khaer-awr, Yeqsur-anr bikur laq-ir-euq mae. Yeqsur dawqpae larkeuv ngae, guirmaf-eu aqyuif teughaq aqyawf-euq zaqkhav tiq ghaq-anr khaer-awr, heulof-aer bi aernaeq-ir-euq mae. Sanqpaq-or, nawq-euq ghawrmawr-anr coeqlarni taqjanr. Ngaq-euq irkanr-anr lar ur-eu maqgeur nya. Teu uqtaf, ngar nawq-anr tanqpuq lar-eu khawf maqgeur nya-a. Nawr maqlar keuv khawf, nawr dawq tiqdawq taef-aer ngaeq-eu khawf, ngaq-euq zaqkhav taqler mae laer, teunavni jan-eu nuijan anr-eu mae. Yeqsur guirmaf-euq aqyuif teughaq-euq dawq-anr yagaq ngae, zanqler-awr, aqyawf-euq maeqnan cantae-eu deuq-anr nanrghof ghof haw-awr aernaeq-eu, Ngar Irsaqleqlav tsawrhaq-euq lafkhoer teunav nav-aer jan-eu tsawrhaq-anr maqmawr haw-aq siq laer aernaeq-eu mae. Guirmaf-euq aqyuif khoerghaq nae khaerlef-eu tsawrhaq khoerdeuq ghofkeuv-ir ngae, guirmaf-anr uvlanr-eu ghaq-euq zaqkhav taqler-euq gar yamawr-eu mae. Aqjox-aer nga, zanqler paq-aer ghae mae. Nargawr teunavni dmq-eu narluf-eu tiq ghaq, jawrgar Yeqsur maqir keuv-aq. Maqir keuv-euq khawf, narluf-eu zaqkhav khoerghaq-anr lavtaq naeq-eu mae. Yeqsur-aq, Miqyaer pyeuf-eu mirnae irkeuv-euq khawr-eu maqir keuv-euq khawf tiqkawv mae. Aryaer huiqdui dui-eu tiqjeq-aq, aqdui-euq nuijan-anr taf mae. Nuijan maqanr nar, Yeqsur nawq-anr maqcawba naeq nya-a. Guirmaf-anr uvlanr-eu aqyuif khoerghaq jan-eu lafkhoer baoq anr gar yamawr-eu mae. Yeqsur aqyawf-euq irkanr-anr maqlar keuv-euq khawf, dawq tiqdawq taef-aer aer-euq khawf, taqler mae laer jan-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, jan-eu nuima anr-eu lafkhoer baoq anr mae laer yasiq-eu oeq ghaq tiq ghaq aqsur ghaq-a. Aqkuir kuirshir lafshir shir-awr yufyar-anr yufluf-eu ghaq-anr baflaf-eu khoer oeq ghaq mae. aqyawfmaf oeq ghaq Yeqsur jawrgar bafkeuv laf ngae, muiqlar ma laer jan-eu nuima anr-eu mae. Teumirnae, sheugeu kaf-awr oeq ghaq-aer baf-awr nae, Yeqsur jawrgar bafkeuv laf ngae, Yeqsur irkanr lafkhoer jawr-awr maeqnaeq luf mae. Lafkhoer lafnyir guirga pukaq dawqtawvluf-anr jawrbyan taq-euq mirnae, tiqjeq ghae-awr nae-iq, Yeqsur jawrgar maqle urkeuv nya-aer, nymrmq-anr bafdav lef-awr, nymrmq beuq paef-awr, Yeqsur jawr-eu tiqdawr pyaeqka ur ghae-euq mae. Yeqsur yamawr ngae, baflaf-euq khoer oeq ghaq, kuirshir lafshir shir-eu ghaq, taqler ni jan-eu nuijan anr gar yamawr-awr, Nawq-euq iqbax pyaeq-eu ma. Nawq-euq yufyar baf-awr dov-ir-awq laer aernaeq ngae, tiqpov taef-aer cawqtu-awr yufyar baf-awr, tsawrhaq khoermyavni-euq maeqshi nae laqkhaq caertavni ghof-ir-euq mae. Yeqsur-aq, laf toeqciv-euq hawr-eu, dawq ngaeq-eu, dawqpae jawr-eu hawr-eu, garmanr jawr-eu tiqkawv mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf Miqyaer mirnae mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr heugar nae nar, Maqli hawr-eu Yorsaev-euq garkawv dzawgeuf ma. Narhaq sher. Heulof-aer mae. Maqli-aq, Yorsaev-anr danqdzaq-ir ma laer aercaev taq-euq mae. Aerkhawf, aqyawfnyaf maqsheuq danqdzaq minav-aer nae, Maqli muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer baqdanae aqnyir piler-euq mae. Maqli-anr sheuqdanq dzaq ma laer aercaev taq-euq Yorsaev-aq, sarjax yif-eu yawtsaq yawdawr tsawrhaq tiq ghaq mae. Maqli aqnyir piler-euq zaqnanq khoerghaq maqciq-eu khoerkeuvni, Maqli naeq-aer maqyuf maqjawr taf-a. Maqtaeq yawhuiq 1 yawnyir 18, 25-anr hawsher. Heu-aq, Yeqsur Kali daefle-euq garkawv mae. Yeqsur Kali daefle-euq-aq, Maqli laer kur-eu muiq-eu shawr-eu aqbur yaqguq tiq ghaq-anr nae daefle-euq mae. Maqli-aq, Yorsaev-anr danqdzaq-ir-eu gharduq ngaeqcawq caev taq-euq mae. Aerkhawf, Maqli-aq, aqyawfnyaf oermr maqbar dzaq minav-aer, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer nae Maqli-anr aqnyir bi piler-euq gar yawqhar yawqha yasiq-eu mae. Yorsaev-aq, sarjax yif-awr yawtsaq yawdawr tsawrhaq tiq ghaq pyeuf-eu mae. Aerkhawf, Maqli-euq myavpyawq narmaer cawv-ir ni aqyawf maqjanr mawf-euq mirnae, aqcawq-anr maqbi siqni ciqcurni ghawqcaev ma laer noeq-eu mae. Aqyawf khoerlof-aer sharnoeq luf-eu aryamq-anr, aqyawf yufmav mav-eu lafkhoer Sanqpaq Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer tiq ghaq aqyawf yufgar dovle-awr, heulof-aer aernaeq le-euq mae. Daqbir-euq aqli Yorsaev-or, Maqli-anr sheuqdanq dzaq-eu garkawv nawr taqnoeq shaq. Maqli aqnyir piler-euq-aq, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer nae bi piler-euq mae. Aqyawf aqli ciq taef-a. Aqyawf nae ciq-eu aqli teuli-anr nawr Yeqsur laer myanrnaeq-awq. Aqli teuli-aq, aqyawf-euq tsawrhaq deuq-anr iqbax lafkhoer kadov khofnaeq taef-a. Sanqpaq Miqyaer nae aqyawf-euq gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq deuq-anr ghoe-awr aertaq-euq dawq byanlarni, khoerlof-aer bipyeuf lar-euq mae. Yaqmiq yawshawr tiq ghaq aqnyir piler-awr, aqli tiq li ciq taef-a. Aqli khoerli-anr Ermaqnoeqlar laer myanr taef-a laer aertaq-euq dawq jav-eu mae. Ermaqnoeqlar laer aer-eu dawqtsuif-aq, Miqyaer aqdui naeq-aer jawrle mae laer aermawf-eu mae laer aer-eu mae. Khoernar, Yorsaev uqnoeq noeqlar-awr, Sanqpaq Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer nae aqyawf-anr aernaeq le-eu lof-aer narhaq geuf-awr, Maqli-anr sheuqdanq dzaq-eu mae. Aerkhawf, aqli khoerli maqdaef le-euq khoerkeuvni, Maqli naeq-aer maqyuf taf ni jawr-euq mae. Maqli-aq, aqnyir ciq-awr daefle-euq aqli khoerli-anr Yeqsur laer myanrnaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq deuq-aq, yawqha-euq cawq sharpov-eu aqjox-aer yajanr-eu laer siqnya-eu tsaq mae. Aqdui-anr taf-eu heu ngaq jeq dzawgeuf hawsher. Maqtaeq yawhuiq 6 yawnyir 33-anr hawsher. Aqgeu jeq aqdui jeqhuq pov-eu tsaq nga. Tiqjeq-aq, guiqlanq shar-awr, Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr jeq-anr jeqhuq yapov mae. Nawr mawf-eu loq-eu jeq Miqyaer bifnaeq laf taef-a. Nyiq jeq tiqjeq-aq, cawqcawq taf haw, yawbya yawlawq lawq laer tiq ghaq tirghaq siqnya-awr siqduq-awq. Smr jeq tiqjeq-aq, maqtaeq ni dawq-awr aryamq yur-awq. Yawmuiq-aer tser mr geuf-awq. Nuima taeqcar taqcar, Cawq yur joer nar, iqnan yur-awr nishawq byaer-eu jeq maqngeur-a. Mawq-ir-awr yir jir ngae keuvni, nymrma bawvlaw-aer tiq ghaq tiq paw-aer yajawr taf-eu jeq pyeuf-eu mirnae, nuima jerlov ni lawqhaw jmq haw-awq. Oeq jeq tiqjeq-aq, aqdir gaq-eu jeq nga laer, gaq-eu jeq bimawr larni bisiq duq lar-awq. Ngaq jeq tiqjeq-aq, cawq yur joer ngae oermr bar-awr, yawqghaq navluf laqkhaq caer yamq bipyeuf-awq. Garkawv nyiq jeq tiqjeq-aq, aqbur khawr-eu aqli maqdur ler-eu garkawv aqdui yasiq nya mae. Heugar oeq jeq maeqnaeq laf-eu mae. Tiq tiqjeq-aq, aqli deuq nar, yawqha geufmawf-eu jeq-aq, tiq baf poeqgar nyiq baf bif-awr yeurgeuf-eu mae. Aerkhawf, aqbur deuq nar, myawq nyiq baf poeq-eu jeq tiq baf taef-aer yeurnya nmr-aq, maqmawf khawf yeur-eu mae. Aqbur danqdzaq-ir ngae, aqli ghaq muiqlar parlar dur laer noeqtmq-eu khawf maqpar lar-a. Aqli sheuqdanq dzaq ngae, aqbur ghaq maqbi parlar mawf nya laer noeqtmq-eu parlar-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, aqbur-aq, maqdanq dzaq-ir-euq khoerkeuvni khanqlanr-eu mae. Aerkhawf, yaqyo aqli-aq, tiqjawr-iq khanq maqlanr haw-euq khawf, sheuqdanq dzaq-eu nar, khanqlanr danq baelar-eu mae. Aqbur nae ngaeqshaq maqbi shaq nar, aqmyanluf caedanq bae-eu taefmae. Smr jeq tiqjeq-aq, yaqmiqzaq deuq-aq, khaqdzerzaq laqkhaq bicaer ni, khaqdzerzaq deuq-euq nuinoeq nuilov nuikhanr jeq-anr, ghawqmya jeq-anr ghovshaw-awr, arcuiv taef-aer gaq-eu khawf geufnya mae. Khaqdzerzaq deuq khawf, yaqmiqzaq-anr laqkhaq bicaer ni, arcuiv taef-aer ghovshaw-awr, ghawqmyani yagaq-eu mae. Aqli aqbur-anr maqghovshaw nya-eu nyiq yamq jav-eu taefmae. Oermr bar-eu maeqhu hawr-eu maeqnan taefmae. Oeq jeq tiqjeq, miqzaq maqsheuq-eu deuq ghawqmyanrni daefmawf-eu khawf, maqyanrni yawdaef daef-eu mirnae ghawqmyanr-i maqdaef-a. Aerkhawf, miqzaq sheuq-eu deuq ghawqmyanrni maqdaef mawf-eu khawf, ghawqmyanrni daef-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr aer dzeur laf-euq heudeuq miqzaq hawr-eu yawzaq yawkaq taf-eu jeq mae. Aqli deuq miqzaq sheuq nar, aqjox-aer nga. Aqbur deuq danqdzaq-ir ghaq nar, aqjox-aer nga laer daefjeq daefkawv hawr-eu mrjeq sharkawv deuq pyeuf-eu mae. Nymq-mr garkawv yawhuiq smq kawv tiqkawv-anr parhaw ma. Heulof-aer maeqnaeq laf-eu mae. Aqdui aqsurghaq maqkaq, Maqli khawr-eu Yorsaev-anr dzawgeuf-eu tsaq mae. Maqli khawr-eu Yorsaev yaqguq ngae, aqjox-aer daef-eu jawr-euq nga. Sarjax yif-eu miqshuif hawr-eu yawshuif mirnae, Miqyaer nuima tsaq-awr nuikhanr shir-eu nyiq ghaq tiqgar bi tsaqler-awr, tsawrhaqzaq-anr kakhof-eu Sanqpaq Yeqsur Kali bidaef le-euq gharduq ymq-eu mae. Tiq tiqjeq-aq, yanrjav-eu lof-aer mrbyan-eu mae. Nyiq, nyiq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer Yeqsur bidaef le-eu gharduq Maqli-anr ghoe-euq mae. Smr, smr jeq tiqjeq-aq, Yorsaev-aq, tsawrmuiq tsawrjaq tiq ghaq pyeuf-awr, sarjax yif-eu aqli yaqguq tiq ghaq pyeuf-eu mae. Teubaqda nae aqcawq-anr maqbi siq-aer ciqcur sav-ir ghawqcaev caev ma laer noeq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Yorsaev aqyawf Maqli aqnyir piler-euq garkawv yawduq yawcir maqbaw lar, maqsiq duq lar-euq yawkaq nuima maqsar-aq. Aerkhawf, Miqyaer-euq ghaqkhaer tiq ghaq Yorsaev khanqlanr lanr-aer yuf gar dovle-awr, yawmuiq-aer yawduq yawcir cir laer aernaeq ngaejawr, Miqyaer nae bipyeuf lar-euq jeq lawhawr ngaq tawr, ngaq-euq zir-anr keuvle-euq arnavni guiqlanq huiq-eu nga. Miqyaer nae aertaq-euq garkawv heudeuq tseryir yayir dzeur-ir-euq mae. Aqcawq ghawqmyani Kali daefle gar noeqtmq-awr mawrmawf khawf, maqya mawr-aer ghawqmya yir ghawqmya jo shirbyov laf-eu mae. Aerkhawf, iqnan-aq, ngaq-euq khoertav keuvle-euq nga. Miqyaer-euq guiqlanq arnavni huiq nga laer, Yorsaev ghovshaw-awr siqduq-awr, Maqli-anr sheuqdanq dzaq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, oeq jeq tiqjeq-aq, Yorsaev-aq, aryamq-anr maqtaeq ni cawq-awr, aryamq-anr dawq-awr yawmuiq-aer ghovshiq ghovshaw-awr, aercaev taq-euq lof-aer yawmuiq yawshawr lafkhoer sheuqdanq dzaq-eu mae. Sheuqdanq dzaq ghaq-euq khawf, Maqlir naeq-aer maqyuf taf ni, Yeqsur maqdaef le-euq khoerkeuvni dawq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq deuq-aq, oermr bar-eu jeq-anr taqhuiq-awr yanoeq poeq mae. Heqbyaer yawhuiq 13 yawnyir 4-anr hawsher, Kalizaq deuq mr paq-aer ghae-eu jeq pyeuf mae. Tsawrhaq dawqtawvluf sheuqdanq dzaq-eu jeq-anr taqhuiq-awq. Maqsheuqdanq dzaq minav-aer, miqzaq yoyaq yawkaq maqtsaq maqdawr-eu jeq taqmr. Aqjeq mirnae aernar, khaqmiq sheu-eu tsawrhaq khawr-eu, aqcawq-euq miqzaq-anr, aqcawq-euq khaqdzerzaq-anr, banq-eu muiv-eu tsawrhaq-anr Miqyaer darnaeq taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq dzeurlaf-eu deuq noeqtaq ma lor. Aqjeq-eu garkawv-aq, yawqghaq navluf yawmuiq-aer noeqtaq-awr, tsaq-eu jeq-anr tsermr geuf-awr, nawq-euq zir lafkhoer nawr yawdaef khardaef-eu tiqyir nuima lafkhoer pitaq-awq. Aqcawq-anr khawf maeqnaeq-awq. Kalizaq deuq oermr bar dzaq-eu garkawv aqjox-aer jav ta, aqjox-aer ya dzawgeuf ta laer aernar, Maqlir khawr-eu Yorsaev-anr ya dzawgeuf mae. Kalizaq-euq aqbur aqli deuq, Yorsaev khawr-eu Maqlir lof-aer yawtsaq yawdawr lafkhoer sarjax yif-eu lafkhoer, Miqyaer nuikhanr shirni daef-eu jawr-eu yaqmiq yaqyo pyeuf-awr, sheuqdanq dzaq-eu aryamq, danqdzaq ir-eu aryamq keuvlar-euq khawf, nyiq ghaq yawkaq tiq ghaq tirghaq-anr yawmuiq-aer siqduq-awr ghovshaw nyani aryamq-anr maqtaeq ni dawq-awq. Iqnan sheuqdanq dzaq-awr nishawq byaer-eu jeq maqngeur-a. Teulof-aer daef-eu mr-eu tsawrhaq-anr Miqyaer nuima maqtsaq nuikhanr maqshir-a. Tiqyir jir tiqyaer juq ni daef taf jawr taf-eu jeq pyeuf-eu mirnae, ardanq bae ngae nae yawmuiq-aer yabae mae. Maqtaeq yawhuiq 6 yawnyir 33 lafkhoer aqjox-aer aertaq ta. Tiqpov parhaw siq, guiqlanq shar-awr, Miqyaer-anr jeqhuq ghoe-awr mr-awq. Nawr kharmr kharshar-eu jeq dawqtawvluf Miqyaer-anr anaeq-awq. Aqyawf nawq-anr yawmuiq-aer maeqnaeq laf taef-a. Yorsaev maqsiq duq-eu yawkaq nuima cawv-euq khawf, arsaq saq ngae guiqlanq huiq-eu aqda pyeuflar-euq mae. Miqyaer nawq-anr aqmyanluf ngae ghaeluf, aqyawf dawq nawmaf narhaq luf-awr, yawhaiq jeq tsaq pov lar paq lar, aqdui lof-eu dzardzar dawrdawr. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Yawqjeq navluf zawqhaw muiq-eu yawzanq nuisar dzer.